Salam alaikum. Ben, on a l'affichage de la liste d'étudiants côté front. Donc, on va essayer de terminer le reste des opérations CRUD, à savoir l'ajout, la modification et la suppression. Mais, je vais l'ajout. Donc, on va créer un formulaire côté front pour demander les valeurs de nom, des champs nom, email, adresse civile. Et côté contrôleur, on va créer une méthode qui va récupérer ces données-là et l'envoyer au modèle pour les ajouter dans notre table student. B. Donc tout d'abord, je vais commencer par la création d'une vue côté front. Donc on a في le dossier views تحت student, je vais créer un nouveau fichier, new file. Donc je نسميه add.php, نجم نسميه تحب انا ajouter كما تحب انت. Donc هنا في الفيشي هذا je vais créer un formulaire qui utilise la méthode post. في وسط الفورمولير هذايا on va créer un label. بعد اللابel هذايا on va mettre un input de type texte ومعاه une balise vert tab. Voilà, donc هذه اللابel نتاعي. Donc non, deux points. النيم نتاع الشون هذايا باش نسميه non. اوكي باش نحطو فرد ليني وجوست هنا باش نعمل كوبي كولي نعمل كنترول سي sans sélectionner كنترول في. اوكي دونك في بلاصة نو هنايا donc je vais mettre email input type email والنوم تاع الشون هذايا email. enfin باش نحط هنا par exemple adresse النوم تاع الشون هذايا adresse يكفي pour le moment. بعدين تنجمو تزيدو نتوما بقية لي شون. دونك هنا input de type submit هذايا bouton d'envoi value ajouter. البوطون لابد باش نعطيه نيم ان نو. الشون هذايا باش نسميه btn ajouter btn pour dire bouton. اوكي نشوفوا الفورمولير نتاعنا توا كوتي فرونت. دونك بور لابلي كوتي فرونت انا على الكونترولور ستودنت باش نعيط اد سلاش 1 هذه السنتاكس نتاع WPMVC. ريغاردي عطاني ايرور قال لي a method for the action add doesn't exist in student controller. معناها قال لك راهي الفيو هذه ما عندهاش une action correspondante في الكنترولور فرونتال. donc pour cela باش نمشي للكنترولور فرونتال. donc وين هي الكنترولر هو هذا الادمين كنترولر وهذا الكنترولر فرونتال. donc في الكنترولر فرونتال juste je vais déclarer une méthode public function add avec le même nom. ok معناها لو كان سمينا غاديك الفيو اجوتي يلزم ميثود هنا اسمها اجوتي juste pour vous montrer. وهنا باش نعمل print تيريبا r de $post باش نشوفوا هل الفورمولير شنو بعثت لنا كوم فالور. ريغاردي توا l'erreur elle va disparaître. ok وعندي الفورمولير هذيا donc je vais le remplir par n'importe quel ok juste pour vous montrer ajouter. voilà ها هو التابلو renvoyé par ce formulaire là اللي فيه les champs nom email et adresse et bien sûr le bouton تاعنا اللي هو btn ajouter. b donc avec ces données là qu'est-ce que je vais faire? je vais les ajouter dans la table, je vais les insérer dans la table student. ok wp student bien sûr à travers notre modèle. b comment faire ça? donc باش نرجعوا احنا للميثود هذه. donc je vais supprimer ça. donc on va faire un petit test juste هنا التست هذايا
pour dire si le formulaire est renvoyé. Donc, je vais un test if il set dollar tiré-bas post de quoi. On va tester sur l'existence du bouton envoyé ou bien btn ajouté. Si cette variable existe, maintenant le formulaire est batht. Dans ce cas, on va récupérer les données, on va les affecter للموديل متاعنا وبعدين on va faire appel à une méthode d'ajout تبع l'MVC public controller. Donc باش نمشي للسيت officiel de WPMVC ونختار هنا موديل bien sûr ونختار بعدين saving data باش نشوفوا un exemple de sauvegarde des données. Juste هنا je vais prendre ça, coller à la place de venu. Donc le modèle متاعنا اسمه student. Donc normalement je dois remplir tous les champs. نبدأ بالnom. On va lui affecter la valeur renvoyée par le formulaire. Le champ formulaire اسمه nom. Ok. Donc on va l'affecter le modèle متاعنا في champ nom. La même chose pour pardon, CTRL C, CTRL V. Donc هنا donc هنا adresse هنا عندنا ville. ok. Je corrige. B. Donc j'ai récupéré les données renvoyées par le formulaire. On va faire appel à une méthode qui permet l'ajout de ces données-là dans la table student. Donc puis WPMVC, on a une méthode qui s'appelle create. Donc on va l'appeler. Donc on est juste باش نبدل اسم الموديل. donc student. donc مع الموديل نتاعي عيطت الميثود create اش تعمل هي؟ elle va prendre les données stockées dans $10 params data et elle va l'ajouter dans la table student. B. entre parenthèses الميثود هذه elle va nous répondre par true ou bien false. donc باش نستغلوا احنا الريبونس نتاعها et je vais afficher un message de succès. par exemple je vais ajout avec succès. CTRL S. Si on gerbe, donc on va juste écrire par exemple Tarek. ok, l'email Tarek @gmail.com et l'adresse par exemple Oudref. ajouter. donc allez ajout avec succès. نثبتوا هنا في التابل نتاعنا. regardez bien le dernier enregistrement خاص بطارق. مي هنا فما مشكلة في الايميل. علاش ما بعثش الايميل؟ خاطر هنا on n'a pas récupéré l'email. donc الفورمولير نورمال عادش فيها فوالا ادريس و ايميل. donc نرجع هنا للكنترولور. هنا معناش فيل، عندنا بلوتو ان شون اسمه ايميل. CTRL S. très bien. B. donc normalement توا l'ajout ça marche très bien. حاجة بركة ماذا بيا كي نعمل أنا l'ajout dans la table تصير redirection vers la liste des étudiants, c'est-à-dire vers le contrôleur student et l'action index. Mais avant ça, normalement, on doit de préférence réécrire l'URL. donc في la prochaine vidéo, Inch'Allah, on va voir comment réécrire cette URL.